Elle va pas rester longtemps chez Géridon l'épicier, ma Lucette, mon cœur. Je plonge sur les ténèbres, je scrute l'ombre en profondeur. Rue Norvin, rue des Brouillards, Junot à gauche, au coin le Pic. C'est en contrebas des marches, maudits bistrots marchands de tout. Les deux inquiétants, là au coin, ils l'ont vu passer. Ils ont pas bougé quand même. Elle veut pas que je l'accompagne, mais ils peuvent se venger sur elle. C'est toujours long chez Giridouin comme ça discute les ménagères. Ça serait facile de m'abattre si je descendais. Si les deux ombres devant chez Jules, c'est vraiment des attentateurs. Mais je vais compter jusqu'à 200 et puis tant pis, je m'aventure. Je sais pas ce qu'elle fout dans la boutique, c'est peut-être aussi une embuscade. C'est minuscule chez Giridouin, 20 ménagères qui chamaillent autour d'un hareng demi-sort. Vous pouvez plus entrer du tout. Il fournit 4 pâtés de maison, au moins 14 ou 16 immeubles Giridouin. C'est la seule petite épicerie de Caulaincourt jusqu'au Tertre, et des gratte-ciel qu'il fournit, pas seulement des cagnats de bohème. C'est dire si c'est occupé, si ça bourdonne, sa petite échoppe avec des ménagères soucieuses. Et si elles s'en disent des méchants mots, je compte jusqu'à 200. Je scrute l'ombre, abîme de carrefour. Je regarde pas souvent par la fenêtre, j'ai pas le temps dans la journée. De l'autre côté, le petit immeuble torchi d'un étage, en ruine, c'est l'atelier à Jules. Comme ça, écarquillant juste devant l'ombre, les lointains, j'ai déjà compté jusqu'à 100. Je pense à tout ça, là, dans la nuit, au-dessous du gouffre, toute la ville, l'énorme creux de la vague des maisons, la houle de l'océan monstre, tout au fond de la houle, l'opéra. J'y vois la silhouette sur la lune, la coupole Garnier. Le croissant monte en dessus sur Ivry, dépasse le coteau plus haut, les crêtes de Draveil, et c'est ouaté, opaque, puis clair. Alors, on aperçoit des formes qui dansent du ciel à la terre. Enfin, il me semble, ça s'envole, s'enroule tout au-dessus des cheminées des toits. Maintenant, j'aperçois bien tout le creux, la cité, les quais, la Seine. C'est la lune qui monte, éclaire tout. Ça fait peur à force ce voyage de la terre au ciel. Ça a comme des formes de personnages, et puis de fleurs, et puis de forêts, arbres et tout. C'est dans les mirages de la nuit. Ah, j'y crois pas. Je suis pas dupe, mais je voudrais que Lucette voie ça. Elle en sort pas de chez Géridouin, de son ticket AZQ9. C'est assez, zut, on s'en passera. Je siffle qu'elle m'entende, que c'est le ralliement entre nous. Je crains personne pour le sifflet, je porte à au moins 500 mètres. J'en ai assez d'attendre. Ah, la porte de l'épicerie s'ouvre, une giclée de lumière, elle répond « Oh !» La voilà, elle a compris, elle remonte. C'est vrai, j'ai peur comme un gnard, je peux plus rester seul subitement, je me reconnais plus. C'est les pressentiments de partout, les chuchotteries de droite et gauche, aussi les nouvelles militaires, faut bien avouer que ça tourne toc, même d'heure en heure, plus morfondant. Faut être raisonnable, moi, je voyais venir un compromis, j'espérais, je rêvais, qu'on ne serait pas forcé de se sauver, d'abandonner nos 4 chaises, la table, mes paplards, Irène, notre bonne femme de ménage, si gentille, et notre bébert, ma bonne concierge, mes bons voisins, tous les potes, la butte, son métro, la cloche du beffroi, Savoyarde, même mon contrôleur des contributions, pas tout ce qu'il y a de compréhensif, enfin l'attachement, ma pauvre mère, et tout ce qu'on m'écartèle, enfin, c'est -5. On peut plus beaucoup se raccrocher, surtout maintenant après Clémence, le pressentiment si épais, si noir, si sinistre, que ça empoisse toute l'atmosphère comme un goudron noir, gras, gluant, que j'en ai le cœur retourné, que je dégueulerais de morfonderie, bourdonnement de honte, d'horreur, de pas être foutu le camp plus tôt, pas écouter ma pauvre Lucette. Ah, je suis l'épais suffisant nave. C'est pas voler ce qui m'arrive. J'ai perdu la danse du destin. Je me suis fourvoyé de figure, enroulé dans la fausse écharpe. Là, comme sous la lune, d'une crête à l'autre de Paris. Sur l'océan monstre, on les voit qui se déchirent les buées, effritent, éparpillent, s'arrachent aux cheminées, sombrent, effacent. C'est ce qui va m'advenir.
Ils vont m'arracher le corps et l'âme. J'ai dansé de travers. J'étais trop vieux. C'est une justice. J'ai plus entendu la musique. Lucette me le disait, et même Charmoise, mon cher voisin. Vous vous fourvoyez, Ferdinand. Fallait que je gigue sur la bonne flûte. À un certain âge, c'est difficile. On sent berlifique de cadence. Un petit contretemps, patatrac, la vogue y est plus, il faut plus risquer. La corrida d'hommes s'ouvre, ça sonne. Je suis bon pour la mise à mort. C'est ma faute aussi, j'ai fait le Jacques. Ils rigolent tous sur les gradins. C'est pourri de voyeurs, les cités, le monde, l'univers. Ça risque rien, là, sur leurs fesses, assis au soleil, à l'ombre. Si ça trépigne, clame, gesticule la multitude, houle, réclame l'orage, veut des arènes pleines de sang, des animaux à l'agonie qu'on traîne par les pattes. Il y a que ça qui les affriole, les jubile, les enrage au bonheur. J'aurais dû me douter, moi qui ai fait la guerre 14, déjà bien passé au hachis. Merde des États-Unis d'Europe, les idéals franco-allemands, mes tripes encore autour du cou que je rejoue mon pauvre destin. Il n'y a pas plus qu'Ouen, en vérité, mutilé 75%. Je me rue au malheur, j'entraîne ma pauvre Lucette en plus. J'accumule les désastres, je saccage des fleurs dans mon jardin pour offrir aux gorilles ivrognes, aux massacreurs de rossignols, aux plus pires crasseux combalours, slogandiers merdeux écœurants, titubeurs de tôle en pourliche. Toute ma vie, mes pauvres dernières heures, mon boulot de 4-5 ans, que je file au chiot des idéales. Ah, la berlue, que je succombe. Je devrais me l'employer à mort, me faire juter la vie au moelle, que le cerveau m'éjacule blanc foutre, que c'est mérité, que c'est trop, que ça me paraît tout de même cocasse qu'on m'en veuille comme ça, tant et tant. Je penche là, au-dessus du gouffre, je réfléchis aux choses, je compte pas. Je l'ai vu venir, moi, la guerre 39. Je l'ai pas voulu prendre au sérieux. Une comédie que ça me paraissait. Zut, j'oublie. Bébert miaule. J'entends pas Lucette à la porte. Je suis étourdi, c'est effrayant. Abasourdi même, je dirais par la réflexion qui m'absorbe, que je reste là, stupéfié. Comme si c'était la faute d'un autre. C'est bien moi, oui, merde, nom de Dieu. La corrida d'hommes est ouverte. Les Anglais encerclent, voilà tout. Faut que je le dise à Lucette. Elle sait peut-être pas ce qui se mijote, enfin, les détails, certains. Que je vois déjà la manœuvre, qu'ils vont me basculer par ma fenêtre, du 5e, ça s'indique, c'est propice, gaillard au possible, que j'irai m'écraser en bas, tout plat, pain d'épices, qu'on me reconnaîtra même plus tellement que je serai plat. Moi qui ai une grosse tête pleine de jus, faudra faire couler l'eau longtemps, alors la justice sera faite. Voilà. Je lui ouvre la porte enfin, j'hésitais un peu, que je me sois trompé de personne. Elle a aperçu les deux hommes. Ils lui ont rien dit. C'est moi qu'ils attendent, voilà tout. Faut qu'elle redescende. Elle a oublié ses bouteilles. Et juste que j'ai droit à du lait, enfin, du demi-lait. Ce coup-ci, je descends avec elle. Je veux l'accompagner. Je veux plus qu'elle refasse ce petit parcours comme ça toute seule dans la nuit. C'est abominable, ces deux hommes. Je veux les voir moi-même, en personne. C'est peut-être pas des assassins, peut-être que des satyres quelconques. En attendant, l'heure a passé. Il est tard. Il est bien trop tard. On n'a rien mangé depuis le matin. Faudrait qu'on fasse cuire le chou-fleur. Mais j'ai même pas fait chauffer l'eau. À ce moment-là, juste une lumière énorme tombe du ciel, une flamboirie jaune, vive, si vive. Ah, qu'on fait tous les deux ensemble. C'est vrai, c'est joli, c'est gai. C'est un éblouissement de gaieté. Jusqu'on était triste, si inquiet, voilà, un splendide feu de Bengale. Toute la pièce, tous les objets, jaune, jaune paille, jaune or, jaune tout luisant, jonquille, je dirais, une féerie. Par la fenêtre, on voit sa cascade, les cataractes jaunes d'or du ciel. Le moulin de la galette est tout jaune, comme si on l'avait peint en or qui brille. Toute la butte autour, au fond, tout Paris. Tout est noyé dans la lumière, inondé d'or. Toutes les maisons, tous les toits. Ah, ça hallucine. Les ombres montent d'en bas du trottoir. Toutes les maisons du ciel, comme ça, projetées contre les nuages. Tout d'un coup, on voit bien Paris, là, tout jaune, luisant, sous les fenêtres.
le gouffre, les 1000 toits jusqu'à Drancy. Ça illumine toute la vallée, jusqu'à Bercy, plus loin après la gare, PLM, la haute tour. Mais ça vient et va comme lueur, ça dépend des cascades, du ciel, comme ça dégouline des airs, par torrents, et puis ça s'arrête, de la nuit, au fond, plus haut. Toutes les ombres des maisons s'enlèvent, partent, s'en mêlent, plus haut, toujours. La nôtre, on la voit, elle écrase toute l'avenue Junot, et puis elle s'élance, elle s'étale bien moins loin dans les ruelles. Elle se jette au-dessus du Gaumont, comme un grand oiseau qui s'étale en ailes noires et bleues. C'est une ombre qui vogue et qui plane, et puis l'ombre des moulins l'attrape, la galette, les 4 ailes qui tournent. Ah, je le vois bien tourbillonner. C'est le vent en même temps, des bombes et des fusées vertes qui partent de vers chez Dufayel, ondulent, serpentent, crépitent. C'est la passive qui tonne, explose, enrage, jusqu'à 100, 200 mortiers. Enfin, je juge. Je saute voir à l'autre fenêtre. Le Sacré-Cœur est tout rouge, toute sa coupole, sur la nuit qui illumine, que sa zèbre en blanc et violet. Les trajectoires, ça sillonne les cascades. C'est plus un seul moulin, c'est 2. Le petit Raphaël aussi s'emporte. Il devient gigantesque tout d'un coup par l'énorme éclatement de lumière. Il monte en tourbillonnant. Il passe d'un nuage jaune à un autre. Il s'en va voguer tout là-haut. C'est l'hallucination, bien sûr, une fantasmagorie des choses. Des bâtiments qui gondolent, gonflent, partent à la dérive, virevolent. Ils tiennent plus dans leur fondation. Ils sont soulevés par l'ouragan, arrachés par le souffle des mines, que le tréfonds de la butte branle, saccade, que tout notre logis, là, nos chaises, tables, cadres, miroirs, tout bascule, tout dégringole, s'emporte, culbute. Ça barre dans le couloir par la pente. Le petit lustre de l'entrée décroche d'une embartée, flaf! Tout éclate, 3 des lampes pètent. C'est pas des fusils, nom de Dieu, c'est le chaos par les secousses de bombes. C'est vraiment un orage subit que toute l'RAF Boxon fonce du fond des cieux en pleine rage. C'était prévenu, c'est entendu. Il l'avait dit à la BBC.